Nos ta kinan na pleno downtown Doral, Miami, USA, na unda ku nos a topa ku e konosido produktor Steve Andreas, kende ta tur kaminda, Aruba, Miami, Amsterdam, i nos a par'é un ratu pasobra ku siman pasá mundo kompleto a ser rekonosí ku un produkshon di dje ku a sali originalmente na aña 2021 bou di nomber di Savaneta. Siman pasá a haña su worldwide release ku diferente artistanan ku peso riba dje, pero e ta e brain tras di e kanshon aki i nos ta bai ta kombersando un tiki riba esei tambe di e proyektonan ku ta andando ku tin Steve Andreas ta biaha konstantemente. Steve, un plaser pa gara bo un rato pasobra ku nos ta tin un afsprak par di dia pasá pero di repente bo mester a bai New York, ke awoki ku bo ta ei un rato nos a bisa bo nos tin ku kombersá un rato. Sí, no, bon, no, masha danki Mark, masha danki pa tin mi riba e interview aki. Nos ta hopi, hopi bezig, hopi positivamente bezig ku e kanshonnan. I nos ta hopi kontento ku awo, manera bo a menshoná, Ven Ven a sali, ku ta originalmente Sabaneta. Sabaneta, sí, ku ta un éksito grandi. Segun mi, el a sali kanshon di aña tambe e tempu ei, El a sali kanshon di aña, korekto. El a sali kanshon di aña. Awor aki, siman pasá, el a konosé un release nobo. E artista Gion ku ta esun ku ta kanta riba djele via di djele e konosido DJ Alex Sensation a skuch'ele, a gust'é, el a buska un par di artista riba dje i no kualke artista, Farruko i tambe Fariana. Kon kon e notisia aki a drenta seka bo ora ku bo a tende ku Farruko i Fariana ta bai riba e trèk? Wèl, no, manera semper e ta hopi from di un dia pa un otro bo ta gewoon scucha, hey, tin posibilidad cu Farruko cu Fariana tin subi riba dje, hey, oh, manda, manda e files nan, etcetera. Deur ami tin mi manera cu mi nunca no ta excite of zo di biaha, dus mi ta gewoon, ok, nos ta manda e file nan, e mi ta manda e aden, pero claramente bo ta bay keda bisa si, hey, mi ta wonder con e ta zona, con e ta bay zona. Anto ora e prome demo bin bek, bo ta bisa, wow, hopi zuiver, hopi zuiver. Awor pa esnan ku no ta den e mundu di músika, for e momento ku nan a bisa bo manda e filesnan pa siman pasá, kuantu tempu a pasa? Oh, bo. Well, to be exact, ku e proyekto aki mi ta sigur un kuatro luna i mei a pasa, sigur give or take, kuatro luna i mei, ku bo ta keda pensa, hey, pasobra naturalmente el a sali riba un plataforma grandi, Sony Music Latin, i e plataforma nei ta echt bai hopi ku Kada artista nan schedule release, release schedule. Nan tin otro cancionnan. Farruko tin esey, Fariana tin esey, Alex Sensation tin esey, Jeon tin esey, nan ta riba, so tur esey ta konta. Hera lo dura sinku luna mes, segun mi. Tremendo, ful un ful un proceso. Na momento ku e dia a yega i segun mi ta ta marduga nan a launch e, kiko a go through your mind? No, mi semper ta bai me ku un un hende ku ta skucha, mi ta bai trae Spotify, play e, skuch'é meskos promé biaha ku tur hende ta bai skuch'é mundialmente i enjoy it. Esei ta e parti mas leuk di krea muzik, pero hende no sa tambe kuantu trabou tin promé bo yega na esei. Korektamente. Si nos bai bèk un ratu na binti 21, ora ku a traha e original, konta nos un tiki di inspirashon di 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 Sabaneta. Ya, e original di Savaneta ta bai me ku hopi kanshonnan ku mi ta traha i spesialmente esunnan ku Jeon e ta bai full orgániko. Savaneta awor a traha na Miami. Jeon a bisa mi, bin manera nos ta hasi par di biaha pa aña camp. Sin pensa, ma bin mi tawata tin e prome baranan tap, di biaha dje no cuminsa skibi, sin cu nos sa nos ta bezig ta baila den studio, saki te, saki te! Y e ora ei, e demo ta ora traha, despues ta mi trabao pa bay finalisa e produccion, cu ta tuma hopi, tur producer sa esey, hopi tempo, energia y focus, no, paso pa finalisa e full. Esey a dura un par di siman, un luna give or take, anto despues bam, era nos a wara, anto era nos a lans'é, no. Tremendo di e version nobo ta cu e bin bin toch a keda, pero era den spañol, no? El a bira bin bin, si, si, no, esey mi ke men, esey ta un hook hopi catchy. Si, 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 si. Esey tambe ta un coco, ora bo tende cu artistanan ta subi, bo ta na casa ta bisa spera nan no bay Cambia esey. Pero ami ta firm believer cu nan ta juist kere pasobra esey a pega hopi. Tremendo, tremendo. Awor kiko esaki ta nifica pa bo? Como un stempel, Steve Andreas, un produccion di bo Faruco, Fariana, Gion. Si, no, esaki ta nifica cu e aña aki sigur cu si, eigenlijk esey ta e main main focus, pa keda traha muziek pa nan reach mundialmente, enjoy the process, mi tin hopi, cada bia mi drenta studio inspiracion nobo ta drenta, esey ta e leuk, no sa kico ta pasa pero e ta drenta y e doel ta echt pa plaats hopi di e canticanan aki. Bo ta hopi bon tambe den produci otro tipo di ritmonan, musica electronico tambe. Pero mi ta sinti cu e zouk tin un sweet spot den bo curason si. Sweet spot. No, manera bo a menciona Mark, ami ta bien hopi hopi varia mes. Mi a cuminsa echt cu carnaval, un di mi favoritonan ainda carnaval. Pero mi ta hopi varia, pero di berdad specialisando awo e zouk ta echt bin 100% di curason y nos no ta pensa ora nos trahe, e ta gewoon y esey mi ta Echt kere ku ta bai haña su atenshon. El a hañ'é kaba awor ku Ben Ben. I den pasado tambe menshoná nos a traha un kantiko pa Luis Fonsi ku Anita ku ta yama Palante. Dale palante. Llega cuando tiene que llegar. Palante, tengo que seguir, no puedo parar, no. Si te caes, no le pare, no, no le pare, no. Palante. Mi ta sigur awor varios nan ta bai bin. Y bayendo bek na e muziek electronico tambe ta e otro parti di mi corazon pasobra ami ta bin di house music, no pa bay bek ami cu Chucky ta un cantica cu ainda ta hañando su streams Latino nan. toch? Latino. Paraba tan taran tan tan, un cantica cu ainda mi ta haña tur ora sheets nan cu nan ta toke rond mundo y e nan ta mi corazon como ta bisa pa house music cu tambe nos tin hopi na caminda. Sí. Bo a graba recientemente algun mix, video mixes cu ta hopi popular riba YouTube. Correcto. Y hopi biaha bo no sa con e ta bay. Bo ta bay haya 10,000 view, bo ta bay haya 50,000 view. 500 view, bo no sa. Pero bo a dal duro tambe kinan Sí. cu miyones di view. Con Sí. conta nos un tiki di e proceso aki di e mixnan di musica electronico aki. Sí, no, wel, ami semper kier a echt, ok, kiko mi ta bai laga sa riba, ya, riba e platformnan. Semper mi kier a gewoon, pasobra mi ta un DJ, e persona ku no sa, i mi ta gusta toka DJ, i mi ke laga sa, ya, ki mi ta hasiendo komo DJ, entertain hende. Anto, gewoon un dia pa otro mi di, hey, mi ke graba un live mix. Mi a wak live mixnan rond, bo ta wak nan riba YouTube. Mi no a wòri nen pa bai wak kinan ta hasi, mi di mi ke hasi e mi manera, bam, sin pensa, nos a bai riba un boto, nos a bai. Ma link up ke video director Edward Silberi, nos a bai graba. Manera bo ta bisa Mark, ami ami ta tin zero expectations. Ora mi tin e ko full kla, mi tabata na Hulanda, mi ta kora upload, sera e laptop i di bèrdat ami tabata ta kla pa i kontento ku olo 5000 views mi lo tabata hopi kontento kuné pasobra we gotta build. Wèl no, mi tin ku bisa Dios tabata na mi banda i mi ta kere mi a hasi algu ku a ègt lòk. Despues di un dia i mei mi habié 9000 views. Oh, mi a pasa e threshold kaba. I einan letterlijk kada ora ku mi tabata refresh el a kuminsá subi ku 3000, 3000, 3000, 3000. I esei a krese bai 200,000, 300,000 i pa siguié full den totalidat mi a graba un di dos i di tres i awor nos ta riba 3.1 miyon views bai ariba. Ku hopi hendenan rònt mundu ta wak. I e leuk di dje ta ku mi ta haciendo di Aruba te ku awor tres mix di Aruba i hopi hende ta bisa beautiful island etc. Dus Sí, ta un bon, great. bon promocion pa e isla, no? Kon ku ta i di unda mi ta bin pa world. Right, right, Sí. right. Pero mi ta imagina ku lo bo tin idea di graba mas otro kaminda. Sigur ku si. E idea ta actually pa bai rond mundu graba. Yeah, correcto. I esei, esei sigur ta idea. No ta facil, hopi produccion su tras. I ami no ta gewoon hasié pa hasié, dus kada un un mix tin su storia. Ja. Awo, ban bek un rato riba produccion. Weekend ku a pasa bo tabata na New York. Konta nos kiko tabata e motibo di bo bishita. Eigenlijk dos dia pasa, Dos dia, si. weekend, berdad? Sorry, Si, mi si. sa ni ki dia ta awe. Tur dia kuminsá. No, si, esei ta, nos ta trahando riba diferente muzik einan, mi a bai einan serka Jeon, nos ta trahando riba diferente di e zoeknan. Un album mi hopi sa y no e vibra na New York ta increibel, mi gusta e hopi. Tremendo. Den friu Den trahando friu. muziek Sí, di sí, sí, ban di muziek kas. Caribe, sí, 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 sí. Ja, Ke men muziek mester a tene bo. E contrast ta traha bon ku mi. Sí, bisti bon, bai studio traha. Ja. Sí, y hopi mas esei ta bai pasa e aña aki na diferente kamindanan nos ta bai traha e musika. Sí, awoki di biaha bo ta den den clima calor tambe, ta varia di Sí, di biaha. sí, sí. Tremendo. Carnaval tambe a a trata bo bon segun mi. Bo tin un composicion den den e. Kaiso den e soca contest. Correcto. Con a bay cu esaki? No, si, carnaval e aña ki mi di mi ke bay cu un composicion areglo di mi y m'a link up cu Zenon Daal, shout out, y el a, no, e cantica yama Buraco y e ta bayendo bon, te cu el a saca su videoclip y awor e ta den e final di e Kaiso Soca Monarch y nos ta bayendo all out. Tremendo, tremendo. Nos a papia di diferente proyecto cu ta na camino. Si nos por tuma e next 3 months, ta bisa short time frame, kico ta next pa Steve Andreas? Bueno, como Steve Andreas mes, como DJ producer, mi tin cancionnan ta bay sali, Afro House nan, Afro Latin nan, esey ta e mercado cu mi ta focusendo hopi cu manera bo sa na Miami ta hopi grandi. Dus mi ta gusta e mix ey. Miami Music Week ta na caminda, un momento Music Week ta na importante. caminda y nan nos ta bay tey sigur. No sa si bo ta bay tey, pero nos ta tope nan sigur. Y ya, mi tin cu bisa den e mundo ey tambe, mesun cu como menciona cu e labelnan, e labelnan nan ta tuma nan tempo. Claro, mi ta sacando hopi cos riba mi mes tambe, pero mi goal tambe ta pa saca via e labelnan, pasobra nan bo ta haña reconocimento mundial. Dus mester tin e pasenshi ei, p'esei mi no ta sacando, bo no ta wak mi saca tras di otro, cu mi ke, pero esei expect y expect sigur cu si mas pieza di e zoeknan. Mi ke men aña pasa nos hopi contento cu e Kaya ta papia, cu el a sali Song of the Year, hopi contento di esei y mi tin cu bisa tin un next cla cla caba cu hasta lek, dus mi ta sigur hopi hende sa di dje caba cu ta bay bin. Esei ta esun na portugues? Of no? Ta otro? Esei ta esun ku bera awor kanta na portugues, pero e vershon papiamento me. Ah, ok, ok. Si, ku ta tokando, ami ta drenta club, mi ta haña chance di toke me, pasobra nan toke un par di bia i mi ta bira wak tur hende konosé e lyrics, e vibe. Be ready for that one, esei ta beta zuiver. Tremendo, tremendo. Nos ta kinan ku Steve Andreas, nos ta kinan den Doral Downtown Park, nos a kis un lugar bunita pa nos kombersá un rato. Pa nos catch up, letterlijk esey tabata ta, nos catch up un rato cu Steve despues di e release di Ben Ben cu Faruco, Fariana y Gion. Otro proyectonan tambe cu ta andando y proyectonan cu ta na caminda. Asina ey 24ora.com semper ta conversa cu nos Arubianonan cu ta den exterior cosechando exito.